Ríkisstjórnin ræður enn ráðum sínar um nýjar sóttvarnaraðgerðir sem til stendur að kynna að fundi loknum. Við verðum í beinni útsendingu frá Egilsstöðum. Þrír liggja nú alvarlega veikir á Landspítalanum með COVID-19 og 369 er á COVID-göngudeildinni. Yfirlæknir smitsjúkdómadeildar segir það mikil vonbrigði í ljósi stöðu bólusetninga. Neyðarástand ríkir í Ástralíu vegna COVID-faraldursins að mati heilbrigðisyfirvalda í Nýju Suður Wales. Helmingur Ástrala býr nú við hertar reglur vegna faraldursins en fjölgun smita er mest í og við Sydney. Minnkandi hraunrennsli úr eldgosinu í Fagradalsfjalli gefur til kynna að fari sig að síga á seinni hluta gossins. Haldi þessi þróun áfram telur jarðeðlisfræðingur að það fjari út á alltaf tveimur mánuðum. Ólympíuleikarnir voru settir hér í Tókíó í dag. Aðeins fjölmiðla fólk og einstaka þjóðhöfðingjar fengu að vera viðstaddir setningarhátíðina ásamt íþróttafólki. Framundan er 16 daga íþróttahátíð. Gott kvöld. Ríkisstjórnin situr enn á fundi á Egilsstöðum þar sem að hún reynir að koma sér saman hversu strangar sóttvarnaraðgerðir skuli setja á ef þá einhverjar. Gert var ráð fyrir því að fundurinn stæði þangað til klukkan 6 en hann hefur dregist á langinn. Sóttvarnalæknir sendi heilbrigðisráðherra minnisblaði í gær með tillögum að hertum aðgerðum. Ágúst Ólafsson fréttamaður er við Hótel Valaskjálf þar sem að lítið bólar á ráðherrum eða hvað Ágúst? Já, það er rétt, fundurinn stendur enn og við erum að bíða eftir að honum ljúki og ráðan eru, þeir eru nú vantarlegir hér út hvað úr hverju og mér sýnist nú að þetta sé að gerast að Katri Jakobsdóttir er að koma hér út dyrnar og ég held að við reynum að kannski að ná tali af þeim um leið að þau koma en ástæðan fyrir að þau eru að funda hér er að sjálfsögðu svo að það voru fjórir ráðherrar út á landi og það þótti auðveldast að halda fundi hér þess vegna. Katrín, má ég aðeins koma og fá við þig örfá orð? Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, er hérna hjá okkur og hérna, þetta er alltaf að gerast þetta í beinni útsendingu og Katrín, viltu segja mér til hvaða aðgerða verið gripið? Hvað ákvað ríkisstjórn að þessu fundi? Já, sóttvarnalæknir skilaði heilbrigðisráðherra minnisblaði í gærkvöldi sem að við fórum yfir á ráðherranefndarfundi morgun og hittumst svo hér til að fara yfir. Og í stóru dráttunum eru línunar þannig að auðvitað hafa bólusetningar gengið mjög vel á Íslandi. Og við getum eiginlega hrósað happi því þær eru auðvitað að tryggja það að ástandið sko í raun og veru er þannig að þó að smitum sé að fjölga þá erum við enn ekki farin að sjá alvarleg veikindi. Hins vegar höfum við hingað til fylgt ráðum sóttvarnalæknis í stóru línunum og höldum því áfram og teljum ástæðu til að tempra stöðuna núna þannig að við hægjum á fjölgun smita þannig að það er verið að leggja til hér ráðstafanir innanlands. Þar munar mestu 200 manna fjöldatakmarkanir í hólf. Enn fremur að það verði tekin upp aftur svona nálaðaregla, einsmetra nálaðaregla og síðan kannski stóru tíðindin líka að við setjum takmarkanir á opnunatíma bara og veitingahúsa. Hvaða takmarkanir eru það? Að þeim verði þá lokað í raun og veru á, eða sem sagt að þar verði hægt að afgreiða vín á klukkan 11 að kvöldi og lokað á miðnætti. Ég vil segja það, við erum búin að vera að fara mjög vel yfir hér á þessum fundi, hvaða ráðstafanir eru í gildi í öðrum löndum og þetta er mjög sambærlegt við þær ráðstafanir og þarna þarf við að fara fram þetta heildstæða mat á hagsmunum. Þar sem við erum að horfa til þess að það skiptir miklu máli að halda þessum smitfjölda niðri. Það er líka mikilvægt fyrir ekki bara samfélagið og heilsu okkar allra, heldur líka að Ísland fari ekki á rauðan lista. En hvenær tekur þetta gildi, Katrín, og hvað gildir þetta lengi? Það er verið að horfa til 13. ágúst og þetta taki gildi sem sagt á miðnætti á morgun. Þetta eru auðvitað allt kunnulegt og fólk þekkir þetta. Það eru auðvitað verið að horfa líka á fleiri þætti eins og grímuskeldu á vissum stöðum og það er líka verið að stefna að þriðja skotin í framtíðinu og líka að viðbóta bólusetningu á Janssen. En það sem það gerist núna næst á þessum næstu tveimur þremur vikum er að við þurfum auðvitað
Við höfum þegar hafið raun og verið ákveðna stefnumótun að vinnu fyrir hvernig við sjáum framtíðina í bólusettu Íslandi. Því það skiptir auðvitað mál að fólk hafi ákveðin fyrirsjáanleika nú þegar við erum komið þangað. Þú segir að þið fóruð að stærstu hluta eftir tillögum sóttvarnalæknis eins og áður. Var eining og eining þessar aðgerðir í ríkisstjórninni? Já, það svona kannski sú breyting sem helst að í tillögum sóttvarnalæknis nálægðar takmörkun 1 eða 2 metri svona eftir aðstæðum. Við leggjum bara til 1 metra almennt. Það eining í ríkisstjórninni og algjör samstaða þetta. Þannig að þetta var langur fundur, þurftu að takast á þetta? Nei, ég meina við förum bara vel yfir málin sem við höfum gert allan hennan faraldur og við höfum alltaf gefið okkur tíma til að fara vel yfir þessi mál því þau varða þjóðin alla og okkar leiðaljós þetta hafa verið að venda líf og heilsu og lágmarka samfélagslega og efnahagslega áhrif og við getum sagt við erum að lágmarka veikindi, við erum að reyna að hámarka frelsi fólks til athafna og það vandasamt verk. Það réttur mánuður síðan að öllum takmarkunum var aflétt með svona pomp og prakt og fögnuði. Voru það mistök að aflétta svona miklu, eru þetta afleiðingar af því? Það voru ekki mistök. Þegar að ræða ástand eins og þá var, þá mjög erfitt að rökstíða það að viðhalda einhverjum ráðstöfunum engangu ráðstafana vegna. Þannig að ég tel ekki að það hafi verið mistök, en auðvitað eru alltaf að læra eftir því sem okkar þekkingu vindur fram. Ný afbrigði birtast sem hafa ólík áhrif á virkni bóluefna og fleira. Takk fyrir Katrín. Spurning hvort að Svandís Svavarsdóttir til að spjalla aðeins við okkur þetta. Við fórum nú yfir það núna með Katrínu svona til hvaða ráðstafana verður gripið og hún útskýri það meðan að þú veist að við tala af öðrum miðli. Þessar aðgerðir sem þið farið í núna, er þetta eitthvað sem að ykkur finnst óþægilegt að þurfa að grípa til núna? Væntanlega hafið þið ekki haft þetta neins þar á áallinu? Nei, það alltaf betra að losa aðgerðir heldur en að herða þær og þannig viljum við hafa samfélagi, við viljum hafa það opið og frjálst en leið viljum við líka vera ábyrg og við viljum líka horfa til þess að fer að sóttvarnalæknir sendi til mín minnisblað það að hér sé ákveðin áhætta á ferðinni að við þurfum að taka það alvarlega. Við höfum gert það hingað til og það hefur verið okkar lán að fara að hans ráði og ég tel rétt að við gerum það áfram. Nú er þetta talsvæðu takmarkanir, færri með að koma saman og tími veitingastaða, opnatími styttur og svo framvegis. Hvaða áhrif hefur þetta á stórar hátíðir sem eru framöndan? Já, það gefur auga leið að þegar að fjöldatakmörkunin eru 200 og þá þýðir það að stórar hátíðir eru út úr myndinni. Við erum að tala þá 200 í hverju hólfi, en það breytir því ekki að það er til undan þá ákvæði í reglugerðinni, þannig að ef að fólk getur sýnt fram á það að það uppfylli ákveðin skilyrði að þá getur það sótt það, en það augljóslega út úr myndinni að halda mjög stóra hátíðir. Svo erum við náttúrulega að tala sviðslistir og aðra samkomur, ekki bara útíðatíð. Hvað verður með það? Já, það kemur fram í reglugerðinni og þetta er eitthvað sem við þekkjum. Það eru 100 á sviði og 200 í hverju hólfi. Það sem er metri á milli og fólk þarf að hafa grímur í sætum og það þarf að halda utan það hver situr hvar og svo framvegis. Þannig að við þekkjum þetta allt og vel því miður. En þetta er svona staðurinn sem við erum að fara í núna næstu 3 vikurnar með að við erum að ná betur utan stöðuna og átt okkur betur á því að við erum annars vegar að sjá það að smitin eru miklu meiri heldur en við hefðum vilja sjá, en það sem við þurfum að sjá betur er það hversu alvarleg veikindin verða og hjá hvað stórum hluta þessa hóp sem smitast. Svandís, takk að kella fyrir þetta og þetta eru stórar ákvarðanir, en það er náttúrulega vegna að það eru útbreitt smit í landinu og tæplega 300 manns hafa greinst með deltaafbreiðið innanlands undanfarna viku, flesti bólusettur og utan sóttkvíar. Engar sóttvarnatakmarkanir hafa verið í gildi í heilan mánuð. Öllum sóttvarnaaðgerðum var aflétt á miðnætti föstudagskvöldi 25. júní fyrir nákvæmlega 4 vikum. Þetta var í fyrsta sinn síðan að faraldurinn hófst hér í lok febrúar 2020 sem engar takmarkanir voru í gildi. Grímuskylda, nándarreglan og fjöldatakmarkanir heyrðu sögunni til. Starfsemi skemmtistaða, líkamsræktarstöðva, sundlauga, verslana, veitingastaða, kvikmyndahúsa og leikhúsa komst loks í eðlilegt horf og djammið fór á fullt í miðbæ Reykjavíkur eftir 1,5 ár af takmarkunum. Smittölur heldust tiltölulega lágar fyrstu tæpar 3 vikurnar. Fleiri greindust á landamærunum en innanlands frá 1 og upp í 7 þegar að mest var. En 14. júli fór að draga til tíðinda með 10 innanlandssmitum og 7 á landamærunum. Og svo jókst þetta nánast dag frá degi.
Fyrir viku greindust 13 innanlandssmit, svo 10 og svo 11. Á mánudag voru þau 38, svo 56, svo 78 og í gær voru greind smit delta afbreiðis kórónuverunar innanlands 76 talsins. Á einni viku hafa tæplega 300 manns greinst með COVID-19 innanlands, langflestir bólusettir og utan sóttkvíar við greiningu. Yfirlæknir smitsjúkdómadeildar Landspítalans segir vonbrigði að fólk sé enn að leggjast þar inn vegna COVID-19 þrátt fyrir að vera bólusett. Landspítalinn var færður yfir á hættustig á miðnætti, aukið og breytt álægur á fjölmargar starfseiningar, takmarkanir eru á heimsóknum, reglulegar skimanir eru gerðar og þá kemur til greina að grípa til frekari aðgerða. Við þurfum að standa vörðum þá einstaklingar sem að standa höllustum fæti. Það eru aldraðir og það eru þeir sem eru í krabbameinsmeðferðum, þeir sem eru á ónæmisbælandi meðferð og þess að þar. Þannig að við höfum séð það að miðað við þá sem er að sýkjast að þá getur full bólusett fyrir einstaklingur með gott ónæmisvar, hann getur orðið alvarlega veikur. Nú liggja þrír alvarlega veikir á Landspítalanum með COVID-19. Þar á meðal 32 ára einstaklingur án undirliggjandi sjúkdóma. Af þeim fjórum sem hafa þurft að leggjast inn undanfarna daga eru þrír bólusettir. Það er mikil vonbrigði. Þetta er eitthvað sem við svo sem erum alveg í stakk búin til að takast á við en væntingarna voru að þetta væri liði hjá. Már segir þó færri veikjast alvarlega núna en í fyrri bylgjum vegna bólusetningarinnar við 1% samanborðið 4-5% áður. Spítalinn ráði við álagið að svo stöttu en kringum stæðurnar séu hverfular. Ef það kemur stór slys skilur og þá allt einu rífur í okkar takmarkaða mannskap. Ef það verður mikil fjölgun á tilfellum sem að þurfa að leggjast inn og vera í einangrun, þá rýfur það líka í okkar mannskap og þá þarf náttúrulega bara að fá fólk úr sömu frí. Þá hefur álagið farið ört vaxandi á COVID-göngudeild Landspítalans undanfarna daga. Það eru núna alls 369 einstaklingar í eftirliti, það er að vera 28 undir 18 ára aldri. En sem betur fyrir eru þeir langflestir með svona tiltölulega væg einkenni, en það eru einu 6 fullorðnir og 2 börn sem eru með svona miðlungsmikil einkenni. Þetta mikla umfang kalla náttúrulega á allnokkur fjölda starfsmanna. Nú svo framkom hér hjá ráðherranum áðan að þá munu þessar aðgerðir hafa mikil áhrif á hátíð sem að eru framundan og stendur til að halda allt land. Þar á meðal í Vestmannaeyjum og þar er Bjarni Rúnarsson. Já, við erum búin að vera hérna í Vestmannaeyjum í dag og fólk er búið að vera hreinlega með öndina í hálsunum yfir því hvað sé að koma upp úr hattinum. Nú er það ljóst, Hörður formaður þjóðhátíðarnefndar, já, hvað þýðir þetta fyrir hátíðina? Þetta er náttúrulega þýðir það að það verður erfitt fyrir okkur að halda þjóðhátíðina um næstu helgi. Allt hátíðarsvæði komið upp og þetta er náttúrulega bara gríðarleg vonbrigði. Eftir hennar maraþonfundi og mann að vonast eftir því að kemur eitthvað annað upp úr hattinum heldur en boðabönn. Menn væri búin að skoða hlutin eitthvað nánar, til dæmis eins og að hleypa fólki inn á stærri viðburði með neikvæðum COVID-testum eða eitthvað slíkt. En það er bara áfram verið í samanfarinu, boðabönn sem er ekki gott. Er þið með eitthvað varaplan? Já, við erum örgulega auðvitað búin að ræða málin. Það náttúrulega var kannski alveg vita í hvað stemdi að þetta væri að fara að gerast og það er alveg einn möguleikinn hjá okkur til dæmis að fresta hátíðinu um ykkur daga og vikur. Þetta eru stuttar aðgerðir, segir það fyrir þér að hann verði jafnvel haldin síðar í ágúst? Já, ég meina þú segir það hérna í allt í kringum okkur hátíð þess að það komið upp. Við erum búin að fá allan búnaðinga, auðvitað þurfum við að tala við fólk og hvort þetta sé framkvæmanlegt, en það er alveg klárlega einn möguleikinn. Njáll, hvernig er hljóðið búið að vera í Vestmannaeyjum í dag? Já, það er kannski svona svolítið blendað tilfinningar á annan kantinn, þá hlökkum við náttúrulega öll til þess að halda þjóðhátíð og þessa miklu fjölskylduhátíð sem við höfum haldið hérna áratugum saman, kynslóð fram að kynslóð. En á hinn bóginn þá náttúrulega vitum við það að hérna, við erum að takast á við erfiðan faraldur sem að við þurfum að taka alvarlega. Og það er för með sér að við höfum þurft að fresta þjóðhátíð eitt ár og svo núna sjáum við til hvort við þurfum að gera það aftur eða hvernig þetta fer. En þetta er bara staðan eins og hún er og við tökumst á við hana. Það er kannski alveg útséð með að þjóðhátíðin verði ekki haldin en bara svona efnahagsleg áhrif fyrir eyjuna. Hvað þýðir þetta að missa þetta út? Já, þetta er náttúrulega skiptir okkur mjög miklu máli að hafa þessa hátíð, halda þessa hátíð og fá þessa gesti sem að til okkar hafa komið undanfarin ár. Við vitum það að þetta er mjög mikilvægt fyrir ferðaþjónustuna hérna í Vestmannaeyjum, gistiþjónustu og svo sjálfsögðu íþróttafélagi. Það sem
Það sem að 80% af barnum í Vestmannaeyjum stunda æfingar og þeir náttúrulega mikið tekið upp fyrir þá, þannig að við þurfum bara að bregðast við þessu, en ég hef ekki áhyggjur af því. Við Vestmannaeyingar erum þekktir fyrir það að takast á við erfiða hluti og standa saman og við munum gera það hér eftir sem hingað til. Takk fyrir það, mér heyrist Eyjamenn einmitt hafa verið að skora markinna á Hásteinsvelli og með því þá kveðum við hér frá Vestmannaeyjum. Já, takk fyrir það Bjarni Rúnarsson og þið í Vestmannaeyjum og þið fyrir austan líka. Förum aðeins í gegnum þær takmarkanir sem að ríkisstjórnin var að kynna núna rétt upp úr klukkan 7. Það er aðalatrið að það er 200 manna takmörkun á samkomum, 1 metra nálægðarregla. Þessar ráðstafanir taka gildi á miðnætti annað kvöld og börum og veitingastöðum verður þeir mega veita áfengi til klukkan 11 en verður síðan lokað verður lokað á miðnætti. Hvað sviðslistir varðar að þá er mega 100 vera á sviði og 200 í hólfum og það verður grímuskylda á vissum stöðum. Þetta má lesa nánar allt saman á vef okkar ruv.is. Við ætlum að halda áfram að fjalla COVID því og nú í útlöndum. Helmingur áströlsku þjóðarinnar býr við harðar aðgerðir vegna örrar fjölgunar COVID-smita. Heilbrigðisyfirvöld í Nýja Suður Wales segja neyðar ástand í landinu aðeins 15% fullorðinna Ástrala eru fullbólusett. Takmarkanir voru hertar á Mallorca í dag vegna fjölgunar smita þar. Nýjum COVID-tilfellum hefur farið ört fjölgandi í Sydney og nágrenni undanfarna viku. Þau hafa verið á annað 100 daglega. Gripið var til aðgerða fyrir 3 vikum, þær höfðu ekki tilætluð áhrif og í vikunni voru þær svo hertar. Þá var meðal annars öllum verslunum öðrum en matvöruverslunum lokað nema til að sækja varning og mat. Hluti Nýja Suður Wales býr nú við harðar takmarkanir sem og Suður Ástralía og Victoria. Á þessu svæði búa 13 milljónir helmingur áströlsku þjóðarinnar. I have advised the government today that this is a national emergency and requires additional measures to reduce the case numbers. Aðeins 15% Ástrala eru full bólusett. Ástæðan tafir á framleiðslu hjá Pfizer og áhyggjur af blóðtöppum af völdum bóluefnis AstraZeneca. Og yfirvöld í Nýja Suður Wales telja þessa stöðu kalla á breytingar á bólusetningum. What I'm recommending strongly is that our vaccination efforts are refocused on those affected LGAs. But we are not going to disrupt the vaccination program around the rest of the country. That vaccination program is going and is hitting as it marks and we want that to continue. Núverandi aðgerðir gilda í viku en full víst þykir að þær verði framlengdar að þeim tíma liðnum. Og það víðar sem aðgerðir eru hertar. Á Mallorca hefur verið ákveðið að stytta opnunartíma veitingastaða klukkustund vegna fjölgunar smita og samkomubann verður á milli klukkan 1 og 6 á næturna. Aukin löggæsla verður til að framfylgja þessu. Al final es verano, la gente es joven y tiene ganas de salir. Y entonces creo que es difícil controlar la situación. Þjóðverjar ákváðu í dag að skilgreina Spán og Holland sem há áhættusvæði, sem þýðir að óbólusettir farþegar frá þessum löndum þurfa að fara í 10 daga sóttkví. Hér liggur farsóttarumfjöllun í þessum fréttatíma og við snúum okkur að eldgosinu verulega hefur dregið úr hraunflæði eldgosins í Fagradalsfjalli í júlí. Jarðeðlisfræðingur spáir að það taki frá vikum upp í alltaf 2 mánuðum að fjara út. Þessi gosræfill sem átti varla að lifa af fyrstu nóttina hefur nú gosið í 4 mánuði. Umhverfið í kringum Fagradalsfjall hefur breyst mikið á þessum tíma. Flatamál hraunsins er nú 4 ferkilómetrar og teygir sig inn Geldingadali, Meradali og inn Nátthaga. En nýjustu mælingar gefa til kynna að fara sig að síga á seinni hluta gossins. Verulega hefur dregið úr hraunflæðinu í júlí sem hefur farið úr 12 rúmmetrum á sekundu niður í 7-8. Þetta eru bara mælingarnar. Þær segja okkur það minna koma upp. Og það kemur svona í kviðum. Í lok júní breyttist gosvirknin og fór að verða sveiflukenndari. Gígurinn hefur þagnað jafnvel dögum saman. Magnús Tumi líkir virkninni við bíl sem alveg að verða bensínlaus sem höktir þangað til hann stoppar alveg. Af hverju þetta? Það ekki til neins skýr svör við því en þetta bendir til þess að framboðið að það sem magnið niður í það sé farið að minka, það sé minna sem að er að hafa og þess vegna verður þetta óstöðugt. Og þá getur þetta leitt til þess að
gosrásin fara að þrengjast en þetta getur tekið langan tíma. Síðustu þrjár vikur hefur aðallega flætt niður í Meradali og á þeim tíma hefur hraun yfirborðið þar hækkað 6 metra samkvæmt nýjustu mælingum. Síðustu daga hefur ekkert hraun runnið í nátthaga. Ef gosið fer áfram minnkandi, segir Magnús, því ólíklegt að það flæði þaðan yfir Suðurstrandarveg. Surtsey gosið fjaraði út og tók sig upp á nýjum stað, en því fylgdu jarðskjálftar, sem Magnús segir ekki að sjá núna við Fagradalsfjall. Það er engin merki það skjálftavirkni eða neitt slíkt sem bendir til þess að þetta vilji brjótast upp á neinum öðrum stað, þannig að nú að draga úr gosinu. Hver svona þín tilfinning? Hvað heldur þetta verði lengi að fjara út? Ef þetta heldur svona áfram þá eru það vikur, einhverjar nokkrar vikur, hugsanlega 1-2 mánuðir. Það er engin ábyrgð þetta að taka á svona, þetta er bara á framreikningur á þeim tölum sem við höfum núna síðast og þetta getur breyst. Ólympíuleikarnir voru settir í dag í Tokyo þrátt fyrir að neyðar ástand ríki í borginni vegna fjölda COVID-19 smita. Skiptar skoðanir eru meðal íbúa á að leikarnir fari fram. Hátt í 2000 smit greindust í Tokyo í gær, það mesta í hálft ár og neyðar ástandi hefur verið lýst yfir. Þá hafa tugir smita greinst meðal keppenda og starfsfólks á Ólympíuleikunum. Þrátt fyrir þetta voru leikarnir settir í dag og því var mótmælt víða í Tokyo. Why the government allow that happen? It's unethical, and we can't enjoy it anyway, you know, we can't celebrate it, no mood for celebration. Aðrir söfnuðust saman fyrir utan leikvanginn til að reyna að sjá eitthvað af setningarathöfninni, en þar voru almennir áhorfendur bannaðir eins og á velflestum viðburðum. Kansensjásuðum fyrirundi, sjóga næ núka náttum og hann menn, svo kannski að hérastu ne, skoðu þeim og mýrættu til hófum aðtunuka náttu, ég kýfa svo símasu, zannendisne. 1000 manns voru viðstaddir hátíðina á 68.000 manna leikvangi. Allt háttsett fólk. Tónaflóðir ásar 2 líkur í kvöld með 4. tónleikunum að þessu sinni á Höfn í Hornafirði. Þar Atli Már Steinarsson kynnir kvöldsins. Kom sæt bogi minn og velkomin á Höfn í Hornafirði. Hér 4. tónaflóð landsrúf landið að svona fara þetta í gang. Ég á sviðinu með Albatross. Það auðvitað allir búin að vera með hjarta í buxunum, en við ætlum að halda partí í svona síðast skipti í einhver tíma kannski í Halldór. Jú, rétt, við ætlum að hafa gaman hér í kvöld. Já, svo sannlega, eigum við ekki bara að telli í? Það verið klókt. Já, ég held það. Já, auðvitað meiri tónlist á eftir. Við ætlum að fara yfir veðrið, suðlæg átt, gola eða kaldi, súld eða rigning með köflum á sunnan og vestanverðu landinu en stöku skúri norðaustan til. Hitabilinu 10-24 stig, hlýjast austanlands. Sigurð Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér íþróttirnar í kvöld. Ólympíuleikarnir í Tokyo voru settir við hátíðlega athöfn í dag. Sundfólkið Snæfríður Sól Jórunardóttir og Anton Sveinn McKee voru fánaberar Íslands. Ásgeir Sigurgeirsson, skotmaður, keppir í loftbyssu skotfimi af 10 metra færi á leikunum í nótt. Hann segist afslappaður fyrir keppninni. Og Jadon Sancho hefur loks formlega verið tilkynntur sem leikmaður enska úrvalsdeildarliðsins Manchester United. Já, og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Ríkisstjórnin ákvað nýja sóttvarnaraðgerðir sem að taka gildi á miðnætti annað kvöld. Samkomur, miðast við 200 manns, einsmetra reglaverður, grímuskyld á ákveðnum stöðum og opnunartími bara á skemmtistaðaverðu styttur. Þetta var gilda til 13. ágúst og heilbrigðisráðherra segir fjölmennar útiháttíðir sennilega úr sögunni. Þrír liggja alvarlega veikir á Landspítalanum með COVID-19 og 369 eru á COVID-göngudeildinni. Yfirlæknir smitsjúkdómadeildar segir það mikil vonbrigði í ljósi stöðu bólusetninga. Neyðar ástand ríkir í Ástralíu vegna COVID-faraldursins að mati heilbrigðisyfirvalda í Nýju Suður Wales. Helmingur Ástrala býr nú við hertar reglur vegna faraldursins en fjölgun smita mest í og við Sydney. Minkandi hraunrennsli úr eldgosin í Fagradalsfjalli vill kynna fari sig að síga á seinni hluta gossins. Haldi þessi þróun áfram telur jarðeðlisfræðingur að það fjari út á alltaf 2 mánuðum.
Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is, hann er með allar upplýsingar innan tíðar að minnsta kosti nýjustu ráðstafanir ríkisstjórnarinnar. Hann er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið og njótið helgarinnar og verðið sæl.